Tan ada wala. Kan luk laksa luk lik. Ngikel-ikel lulut lawan walik kuput piksa, kupiksa, pikik, pikik, piksa, yo tembuang. Kupu, kupu, satu, pujuang, yo, yo. Iya. Meli keleput di Jembrana, priya kayu tansah kabulih. Yang akan dijadi para bintang. Weh, beliau napa balik? Jero Mangku Ketut mriki sareng kalih niki. Mriki. Ratu Agung. Jun jejagat amat-amat. Jun jejagat amat-amat. Liya apa ida panditya ngalamun cari-cari. Napi bisane mahawin. Napi sane ngranayang wenten liang paida panditya lamun. Wenten titiang ngriki. Nyat pada mamarekan mamekul ngiring. Katilinge ida nunas lugra titiang. Mangdane titiang tan kacakra. Lan kakening sot-sot pada rauh. Ini dipindahin aja gini-gini. Lugra titiang ngiring makadi ida Betara Dalem. Ntar kalau misalnya sane maparab ida Dalem Waturenggo. Ring jagat ilmu. Duaning ida sampun maragama ring acintya. Mangkin raris wenten kadi minakadi. Daging yadnya sane pamargiang nika. Nika ne mahawinan suka wirya wiryawan paida panditya lamun. Kewala puniki suka duka tan sida antuk masah. Wenten makadi nyama atin titiang. Dija yene kalajah ngayah. Hut. Eriang iban cinut. Nenene jani. Suba sida lakar ajak belai. Anake buka cai ngayah. Minakadi ngiring ngerikat kalone ngada yadnya tuh. Karo satuan dini ratu. Swadarmaning dadi manusa, maman apa? Sangkala titening tora pikir. Iya, iya, sida Ratu Banjarwati ini, sesana. Ngapang melak melaksana. Ngapang melak to kebakti. Cara munyin ciri, Dut. Iraga Nyeruwati dini di bumi ini, sida pada Ratu pang melak. Laksana. Pang kéto nah bena malaksana. Belah gaé luung. Ampunang. Amongina dumun sumuné pengayah. Durung mratista niki. Kalih jebos ngayah. Ngresik dumun. Ri sajeroning pacang ngundang bubukan, wau jagi margiang panca suara. Karyanang jangkep Ida, iriki ingkup sepisanan. Jangkep sami-sami makarya ingkup sepisan. Suksma. Raris nglanjar malih sugra tiang betén nah, jak unyai nah. Ih, lén barak-barak nyama pekejang. Beberaga tuh. Hah. Beberaga. Kékén. Beberaga tinggal cine. Kan awak ngejang bik do kakas kekes cara pojok ngamah lunak gitu. Uling tuni jang beli dini jak ijo kelaku keles terus gitu. Merasa angob nganteneng semetoné buka jani tawang gitu. Ngeranang angob. Nata beng karya agung lantas né anggo contoh. Oh, né jani kéngkén paiguman gamo semetoné sih gitu. Makuaca sarwa barak. Apa artin barak? Apa artin barak? Barak berarti berani, berani bertanggung jawab sejeroning lakar nadap karya. Oh, itu artin barak. Oh. Iraga sejeroning mayadnya, ento bener nyeh mayadnya lah liu, né madan yasa kerti. Nah. Sing raga makat jani alit-alit sentana riwekas lakar makat. Artiné yén cara, yén imbayang cara jani iraga panglingsir investasi. Nah, cara mula punyanyuh. Cara mula punyanyuh. Jani beli mula sing jani lakar upuang. Riwekas panak cucu lakar upuang. Nah, tuh. Né beli nanam, nanem né madan yasa kerti. Nah. Jani. Titiang nunas ring dané jero serati mangga nampak iriki ring Ida Dané Lingsir muput. Oh, tan. Taler. Dané jero mangku sampun saya. Anu, gitu. Kesarangan antuk. Pang pada jalan. Serati dua. Disubani raga nyidang lantas ngatur rencana ngasebit sari. Oh, ya. Madasar kayun né madan melah. Né madan mayasa. Dasar pikayunané suci nirmala. Cara né iring beli lantas dini di Puri Gelgel sugra pakulun. Ida Betara Dalem Watu Renggong sugra pakulun. Kabeh antuk tanda di mantri, makejang para pangabih duwé. Lakar nadaban. Pratista ingkup dadosang siki, dadosang siki ingkup nggih. Lakar nadaban karya eka dasa ludra nangluk peranda. Oh, pamekasné artiné pucak sing. Nah. Dadi dini ada apa para managung? Daging parumané. Lakar nadabang yadnyané. Dadi matur dané sira pangaran tangkas tawang beli. Kéngkén tu aturné. Ratu singgih dalem. Titiang nyisip ring bulu sajeroning adnyana titiang. Ngopi kayun-kayun dané tangkas. Oh, bener. Titiang ritatkala karya pamargiang mabusana sarwa ngrenep titiang. Artiné wastrana, artiné tangkas. Titiang nunas ring dané jero mangku mangda wénten ngaturang sangku asiki jagi nyampuh plukatan sami mangda dados apisan. Dadi Ida Betara sané baktin nang titiang nénten madué busana. Oh. Ida Betara artiné baktiné né katuran nguwai. Busana. Sing mabusana. Samalih senjata nawasanga senjata pangawin ritatkala Ida Betara pacang medal magiis nénten taler wénten. Runtutan artiné senjatané tusing ada. Wéh, Paman tangkas. Yén kéto atur Paman cara ngugung tabuhan, Paman bani ngugung, Paman lakar magijer. Kéngkén ban lakar mutsaha jani. Kéto baosné. Dalem. Bo kéto lantas inggih Aratu Palungguh Dalem. Pangyang titiang mautsaha, titiang maragi rika ring Candi Kuning, wénten sang maraga pusaka sané wikan raga saja. Aturné ati tangkas. Atur. Nawegang titiang matur ring dané jero mangku sajeroning ngilénang pesucian. Mangda prasida teratur ngawit saking pinih ajeng. Oh, itu tawang. Toya Taba utawi Toya Anyar. Toya Taba utawi Toya Anyar. Rarisang mangda sayaga ring ajeng, sampunang mamargi dumun. Nah, Bang, Bang, Toya Taba utawi Toya Anyar sampun ring ajeng. Pangadu selah. Pausan Toya Anyar pesucian. Pesucian. Raris kema lantas matur. Pesucian. Matur kema. Ko Candi Kuning. Ko Candi Kuning. Pesucian, pesucian. Pacang matur ring linggih Ida Sang Maraga Sri Pusedaka. Pesucian sampun tedun, Jero Mangku. Sampun. Usan pesucian biakala. Biakala sareng kalih nika tirta mangda wénten ngamel. Ringan. Banten ukuran. Ditu. Sampun biakala sampun. Oh. Nggih sampun biakala durmangala. Durmangala kakawitin antuk iraga dadi pangayah sing itu. Tirta durmangala. Bisa iraga. Toya telungah saha banten. Raris lis gadang. Bisa. Durmangala ris lis gadang sampun. Lis gadang, sampunang lis putih. Sampun, mangkin pratista. Kawit saking tirta sampun. Yes. Mangkin pangulapan, sampun. Usan pangulapan, sampunang madaging kumuligi ungkur nika, lis li ungkur. Pelukatan, pelukatan, usan pangulapan, pelukatan sami. Nah, itu patawang beli. Disuba. Pesucian iso-iso ring ajeng nika. Jani dini iraga lakar niki. Sampun pelukatan sampun terakhir, mangkin cecepan saha tetabuh. Ampun. Rarisang lis kumuligi paling untat. Rarisang sampun mamargi ngawit ring Sanggar Tawang. Usan Sanggar Tawang, Sanggar Surya sami. Patut sing itu apa ya? Panjang perjalanan. Sina pemedalan ida murdaning jagat Puri Bali. Para bau, bau, tiang, tiang. Singgih kapidaweg titiang Raden. Dadi ampura kena manusan Paduka Hyang Betara. Mapan wanci cinetelaken sang sampun ampun. Wangdaging tunan tatwa pun. Margi kajangkan kena pengawa pengilu. Mangda niki tiang tan kekening cakra bawa. Tan kekening sosok pengawa. Paman marasa gargita anak apa mawinan sida. Moga-moga mangguhaken sekerta canang jagat puri Demak. Oh, dumadak sanggraning sih Ida Sang Hyang Parama Wisesa, sida lantas maragapan yadnya, sida gumi gel-gel. Mapan piranti ingkang yadnya sampun pascah parikanan. Apa mawinan buka kéto sing ada lemah, apa dasar yadnya? Oh, ada dasar. Mapan, mapan. Iya, di bulan Februari ngaturaken budak parikanan. Né mula sing ada leh pengabdi manira. Sida yadnya, yadnya. Nggih, yen asapunika. Boleh nggih, atur boleh kok dalam bagian kita. Nah, para pengabdi. Jangan lupa sira, Senapati. Wah, ada apa, ada apa? Napi mawinan awak mekala lingsir? Nak isih rano. Mara medal, beh, podampian, pengayah, pengara, pengayah. Tahu kan, kawan-kawan. Titiang nunas dané jero mangku, mangda sayaga pacang ngamargiang panemakuan dumun. Tadi. Saha tadi mangda sayaga antuk piranti alat palu, motor. Tangiang, tuh. Masih aman gue mau daki. Jadi pemurip bae siki. Iya. Ya, mangku niki pintu kali siki. Pintu pengurip-urip. Nggih, nggih. Mangkin rarisang dané jero mangku sampun ngayah-gayah. Sané matur pangotok, pamakuan, jero mangku Madé Sudiarta. Niki becikang, becikang, Madé bos banten keni. Sané matur, utawi ngayabang banten pamakuan, jero mangku Ketut Rai Wedana. Mangda sayaga. Rarisang jero serati ambilang banten pamakuan. Muka pas pamakuan ring Senopati ngambil jero. Pun. Mangda wénten misalkan pitu pamakuan. Pitu pamakuan, jero mangku Ketut Samudra. Oh. Nggih. Napi kirang jangkep niki sami. Nggih, betul. Betul. Napi kirang. Napi. Baca. Tapi sarwa bubir, raja sana, sarwa lelanaka. Betul. Oh. Artiné adané piranti, artiné di jeroan. Sanjata korbel. Oh, Ida Betara. Doja kadi pelaku. Nggih. Doja sahananing keris lelanom. Patut. Nggih. Iya, cenik sing ada, nggih, sing nyidang. Sangkala da nistang saja. Nggih. Dadi ya da nistang sakéwala sing dadi masih wis raga ngapa kena. Ya. Merasa raga penting, merasa raga perlu. Nggih. Ngaji lantas. Rasa dados kénten. Ingat dong. Yén ngene yén bener asan bapa apa ya ingat yang makejang ajak nyama-nyama makejang. Oke. Ingat kén bisama, éling kén bisama. Nggih. Yén sing éling kén bisama, éling sing Ya, apa dampiak? Napi nika bisamane? Daging nika. Paling halus sing yén raga orang masokon masemeton nyama pande. Do joh kén ningro. Awéna raga semeton pande do miyaga ada bisama paling joh mamisan betul. Ningro, ningro. Rasane Betara kawitne mbok paling jadi. Hah? Odalan di Prapen Karya di Taman Bali di Gandamayu. Jak megaé kekian pande ngodal tuen. Wah, jatuh sponsor. Oke, itu. Kalau cek ke motornya. Oke. Nih, Bang. Wah, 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 wah. Teman, Bang. Nah, mau ledang kayune. Sane ngawinang. Oh, kocok. Bapa ngatur kaya. Yén kadi rasa majujuk asane sing gelut. Nah. Sakéwala. Bo ningeh ada makarya, nggih, cekep waé. Bakti to larapan tering manah nemoning ayu. Seneng mabakti. Sing nang takon, tapi takon. Yén untu, ene, éngal, éngal wénten anu, menawa sanang, énten cara. Lho, duaning rikalaning kala, wénten busana Betara, Betara tawa sanga, asapunapi Betara, yén leres pantes nak makarya pusaka, gitu, kan nganggo alat, dados tan mata napi. Aduh, Ijo. Aduh, ada nak sing kena lakon apa takon. Nih, cening sing. Nggih. Yén bapa suba nglarang ane padang bangsa. Mantap, ayo. Nyalanang bapa disaman ida nak lingsir-lingsir. Aduh, para Asta jendalane sing dadi lempas. Lempas, nggih. Kabeh alah bapane suba ring sajeroning pungkun diawak jenenge konyang apa kabeh. Oke. Ne ada kabeh bangun jani kan kabeh sekarang. Ring pande kedue api kalih, api ring Prapen Siti, ring Prapen Siti. Kan, kan? Menang. Ida manunduk. Ida. Nah, kula kénten. Sangkala bapa sing perlu diambil ngaku awak. Oke, oke. Tangan-tangan bapa pinaka palu. Oh, pinaka palu. Tangan ki mau pinaka sepit. Sepit. Ni culik api. Oke, betul. Tangan bapa pinaka landasan, pinaka paron. Oke. Ijen bapa pinaka penangkisan. Neta kakerba pinaka api. Cunguh irung bapa pinaka pengumuman. Muga kita rusak api. Dipasang jambang. Oh, ini macam Nih, punya apa nih? Artine panca bayu pun onyang ora maksud. Ida Betara Brahma pelinggih ring sajeroning ati. Siwa Pasupati ini. Ini saktin bapa. Wah, wah. Yén sing sakti. Tuh, wis. Buat bos sakti baru baik, ya, bawa mobil. Baru naik. Mobil tuh satmaka sarana. Oke. Oke. Ya, yang sakti dapat keluar, ya. Hei. Jadi, sing bisa keluar. Ya, dia sakti alatnya, yo. Jangan bisa keluar. Bisa keluar. Kalau kamu maju ke airport, betul numpang ke sobat. Yang derang, Wak. nerang, dua. Nerang, nerang, dua. Iya. Sangkalnya. Hah? Ulian pancening nerang. Ya, nerang, nerang, kan ujan aja sing gawat. Ada tarik nih. Oh, betul. Banyak, banyak lu katanya. Jalan banyak. Apa aja bisa, bisa, apa? Nah, ada apa? Gelis wayah. Bingung kawayan. Sana ala jangan malu. Aduh, bingung kawayan. Apa kan bingung? Jangan, jangan sana. Tapi itu hilang, ya. Sing ada orang sana, juga sana aja. Jelek. Aduh, bingung kawayan. Apa kerana? Itu bingung kan. Ini anak bingung. Oh, Israel. Tuh. Surat dan bingung, bingung, gitu. Tuh. Kume cara ya, wayan. Oh, gitu. Kume cara wa burung anu mayu, wayan. Oh, ada sih, kawan. Udah celana aja lupa. Anakku. Ibu, pikiran. Sing. Ini aja ke pulau. Nama pikiran. Ambil pikiran. Aduh, kau yang mau pikiran. Nah, pikiran. Boleh, ibu udah jadi apa? Masuk itu, wayan. Ya. Saya sambil nak keluar rambut dia putih. Oh, dibayar sekawan. Iya. Bandara Ngurah Rai. Apa? Tuban. Apa? Aduh, ini mantan. Jangan ada layar. Mantan. Oh, jangan layar. Oh. Apa kata? Buat mantannya kedua bahasa. Gimana? Ngayah, aduh. Tahu. Ada, ada pengayah. Lah, aja kasih. Tapi nak ini, ya, sangkangnya asli. Pasti, kita bakal. Harus urus, urus. Pengayah, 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 kata Bang Jati, kata Bang Kiri. Bang itu, Bang. Nah. Ya. Bah. Siapa, siapa sih, Cak? Jancung aja. Aku dua sih. Ya, tes jantung. Tes jantung. Asal muntung kesiapan. Sing kesiap. Lung jantung. Yén tungkal. Tinggal apa aja mau. Wayan kal sekan Bayu ngayah. Jolas, jolas. Iya. Apa ada ayah? Kengkete Bayu, jolas. Apa ada ayah? Jolas, jatah. Orang, orang. Kalau bisa di orang. Ayo, celeng. Ngejot celeng. Ngejot celeng. Oh. Yén ci ngejot celeng, bisa celeng berpikir. Balik, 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 balik. Balik, balik, balik. Kok ada mikir ini? Lama kena mikir ini. Oh. Kok waduh. Mikir dia. Jolas, jolas. Jolas, jolas. Nah, celeng mau bersih jadi tekau. Cik, jangan tadi sing nunggu celeng. Oh, pesannya. Mau pesantian. Ah, ini misi mau kekawin. Ah. Misi ngapa mik? Ah. Misi tukang ati. Ah. Ini tukang ngening. Woi, adi ja terus mau pesantian di show. Ini lihat, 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 lihat. Lihat, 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 pesanti jolas, jolas. Tinggal, tinggal bisa sih, tinggal. Tinggal. Ah. Wah, kayak jenis tuh. Ah. Tinggal apa nih? Apa aja bisa sih? Baris. Baris, pada baris di Oh. Rejang, pada rejang, apa dah ada tengah? Oh, udah no tuh. Ah, tuh, gitu. Oleh kan? Oleh. Nak karya nih kalau oleh. Lah, guys. Oleh, oleh, kan? Apa sih, kalau apa jadi bisa? Nah, lele, lele, lele. Apa sudah kene keputusan wayang nih? Dupeng beliu, dupeng dukung, dupeng bantuan. Dupeng bedulu. Dupeng di saya, nomor 9. Lele, lele, lele. Nah, bebas, Pak. Nah, bebas, Pak. Apa yang bisa bayar, nah? Baju aneh, lunas besok. Tinggal cang mundur, nah. Ya, dah. Mana? Ada banyak makan, ya? Sing ada, ada. Sing ada ayah nasi ijo. Ah, ada ayah nasi ijo. Jauh, jauh. Aduh. Ada, ada, ada. Ada, ada pengayah, ada, ada pengayah. Kalau pengayah. Ada pengayah. Barisan jujur sisi kaler dumun. Sampun saya ke Nyaman aja ada mai. Nyaman aja ada mai. Ada usaha. Kita lagu yang Oh, jaga milu. Ye. Woi. Rumahku Suwetri. Aja, aja milu. Jauh gitu, Bos. Jangan gitu. Lu mau soleh-soleh. Nah. Nih, nih, nyamo, nyamo, benteng tadi ngayah, nih. Ya. Dada babayan ngayah, yang kedua, nih, bersih. Waduh. Ya. Waduh. Ye, wah, ini, ye. Woi. Ulang, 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 ulang. Waduh. Woi, waduh. Apa orang? Udah, udah, udah. Udah, udah. Woi, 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 woi. Woi, balik ini, woi, woi. Wah. Hai. Beneran ya, Dok. Jangan, jangan, jangan. Tabuh, cepat. Iya, ini mah, iya. Masih banyak. Baru, baru, ya. Woi, lemah, lemah. penimbunan. Lugung sampun. Ulun, ulun. Iya, iya, iya. Sampun. Buat bodoh. Iya, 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 iya. Kemudian alit, Mangku Sukerti. Ini kan, Bang. Wah. Kemudian alit. Ya. Wah, mencelak kan jadi berangkat. Mau. Eri. Oh, matikan lo rokok sebelum rokok membunuhmu. Apa nih, kawan? Panjang. Panjang. Ada, naik. Panjang. Iya, belum. Iya. Maksud dia itu banyak anak teh orang. Matianlah rokok sebelum membunuhmu, gitu maksud. Jelema sakit. Bumen yang man ngerokok, biasanya cuma yang mani ngerokok, bapak yang ini. Jadi kan yang man rezeki ya bapaknya. Iya, Ratu. Tadi sepanjang mobil SPP, hasilnya. Ingat. Jelas. Iya. Apa bisa aja ya? Oh, nanti ada ya. Iya, ada. Ada yang itu. Iya, ada, ya. Mana, mana, Bang? Bawa ada baris bawah. Mana, mana? Oh. Baris apa? Baris, baris sini. Oh, baris sini. Oh. Ya, baris bukan. Apa, apa? Bukan. Mana? Awak tidak ke mana? Bagi tidak mana bukan. Mana bukan? Bukan, bukan, bukan sih. Oh, bukan, bukan, maksudnya. Nah, ini lain, kan? Ini, nah. Ampun. Mana nak nyanyi, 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 no. Mangkin sané nganggané. Mana dunan, mana dunan, mana dunan. Pedagingan ring Gedung Dalem. Titiang nunas Bapak Wayan Rangga. Wénten Bapak beras beresan. Nah, sini. Apa ya? Tinggal asal. Tinggal asal. Halo, halo. Nyam, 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 nyam. Wayan. Nyam, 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 ras, nyam. Mangkin pasengkulan, Rai Rai Arta Wigna Islam Rezeki. Yen, yen, yen. Ingat, ingat. Ayo, pesan kebalayang, sayang. Iya. Betul, iya. Oh, ada usah kau. Nah. Gedé sampun. Coba takon. Bisa suara dodol. Mangkin biasa. Katiga nih, berdua ini coba takon. Ya, oleh memang sejauh ini ya mati ya. Noman Merta. Saja Merta. Noman Merta. Ngalih melah. Ya, dah. Wah, ngalih melah. Wah, ini. Ini wah. Apa mawinan, Kak? Kal ngalih nak melah kéto kéweh, melah kéto neken to. Ané gugup ing gumi né. To maksud né, Kak. Terus? Iya, takut. Apa? Kénkén kak né. Mangda alus tur lembut. Apang nampi melah. Mama, ngerti? Mungkin. Mama, ngerti? Pesebulan. Pesebulan. Yén to boking terus nganu bisa ngeling. Mama, ngerti? Sebab taconé gitu. Wénten, wénten, mana wénten nganganin, mana guys? Saya pesaja tak sih, nah. Pesaja dibuat sih, nah. Daksina linggih, Ketut Sudiasa. Daksina linggih. Luung to, luung. Luung, luung, ada luung kan. Ada yang kanggo luung mati. Ija pragat nunas icang kang mati. Nunas icang, kok pantes kang mati dong. Mula kéné, mula jani. Sing anak satu paket nih, guys. Mangkin ring pemedal utama. Pemedal. Ini, ini lo, Bang Ngalin lo. Lo. Wah, jelas. Wéh, ada mok raga sekon adi. Iya, dah. Milu bolos. Dayu Biang to. Ah, Dayu Biang, bebaconé barak Dayu Biang. Dayu Biang. Dah. Coba bapan kak mau balik. Lah, bokak lah bapak. Oh, gitu. Ajak nikah deh, nyak. Nyak. Nah, ajak ngorto, nyak. Ajak. Ah, main ajak. Gak, gak. Bang, lu. Gak, gak. Gak, gak. Pemedal. Kak, nak mau kelu né man ayah, Kak. Atep karya jani. Bungkung sekan tuping jani, aduh, besik kan. Tahu. Kak dadi ngayah. Ngayah. Ajak negak. Bapak, Kak, jani izin man ngayah, jani Kak bakal ngalin tuh. Cén luung negak, majujuk. Cuman Kak aja. Eh, Kak. Majujuk bisa negak demen nggih. Bisa, ya negak. Majujuk nulung. Nulung majujuk kan. Eh, bayu. Pemedal. Aduh, aduh, aduh. Apa? Negak deh, ya. Enak. Lingkungi. Nih, ulung dah nih. Celakon nih, celakon. Tuh, betul, betul. Celakon nih. Woi, eh. Jauh, eh. Nih. Celakon nih. Nih, soal itu, soal nih, yo. Nih. Nih, badan kaki patung keranjang, nih, patung, patung, patung tuh. Pasti, pasti ini dadong nu hidup, nih. Tepuk, tepuk dadong, nih. Baliwat. Nak main, yo. Oh, ya, baliwat. Baliwat. Hijau, ya, hijau. Oh, ya, ya, sana. Aduh, tuh, tuh, alih, alih. Dalam, ya, ya. Aduh, tuh, alih, alih, alih. Alih, tuh, tebang, tebang, bangkau, nas, nas. Dadah. Dadong, yuk, ini. Yo, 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 yo. Alih, alih. Oh, boleh dua tu apa? Bah, aduh. Aduh, kolot. Campah, campah, kan. Engké. Nggih. Kadé Astapa. Apa ben ketinggalan? Tegak kinaran linggih. Ampun. Linggih to kinaran tugak. Padma ring Wantilan. Kénkén sesana raga malinggih. Padma ring Wantilan. Kénkén sesana raga negak. Uling di negak makena. Wayan Suardana. Oh, gitu. Itu pidabdab anak lingsir, oh. Pesebulan. Nah. Tepuk cucun ka, tepuk. Padma Wantilan mangkin. Atau jendela nu. Mangkin pesebulan. Tapi niki suasana. Jangan orang lemah fitro. Pekat taksen basah. Pesebulan ambil. Orang masan ngayah. Nak né ngayah, to nak gelih-gelih kan ini sing milu ngayah. Nak milu, itu nih. Oh. Pedake milu ngayah, ya ngayah sing gitu. Boleh masuk sing nyak. Cak ai surat ya si guru. Kepengen kan kada si sakit milu borang pan. Teko ya guru. Ija teko apa mulih gurune? Udah ya teko. Sing tawang, mirip asal bo ya di sekolah kan biasa gitu. Asal bo sakit liwat ken kedelun. Lok mungkin guru. Lah, iya, gurune mulih. Ah, benar. Kenapa ya cucu sing ketok ya? Ah, begitu, engke, Pak. Mau kesiap, Kak. Ning lanang tak kesiap. Mun ada gurune teko. Ah, benar. Orin, orin. Kaleng, kaleng, kaleng kau ya. Ning, ning, ning. Mai, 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 mai. Tuh, tuh, mai tuh. Engke tak ada. Weh, gurun ci teko. Nak, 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 nak. Kaleng, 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 geno, ayo. Ci orang kak dalam, ci orang kak kapung banci. Di tengah oyong, saput ring bokal ke. Tuang. Cucu orang gitu. Ah. Jing meletem mah Fitro jeng lawan yo. Aing kak mengkep, kak mengkep. Jadi, ya, orang mengkep. Kan ci né masuk gitu. Kak Rico nu masuk, kak banci, ya, saput kak jangan cek bobok demi cucu kan tadi. Oh, udah kak orang mengkep. Iya, biar badeng ben dia. Aing orang kak mengkep, yolas kak mengkep. Ci mengkep, kita gelek mata masih kita. Kak mengkep, kita bener. Adi kak orang ci mengkep, nah, kak orang cang mati gitu bener. Benar, Bapak. Waduh, stres kak, tidak cucu. Marong lekas sih. Ini kasar kak, ini gaib dan dong ketong kan asli. Nah, masih aja nyamuk gitu. Oh. Sangat. Nah, cang mana dong, Bangale mati dong. Asal ada nak nunas cang Bangale mati, tu makelo hidup. Makelo hidup. Asal ada nak nunas cang pang lacur, pasti kal sugih dari. Wow. Mani, oh. Aduh, Batara pang nenggal tiang sing labuh tu betul. Benar. Tau nunas tu gitu, Ci. Nunas tu nunas, nunas sugih, nunas seger tu. Yén bena nunas sugih. Ngelah bena né madan Manik Astagina. Lima ngon megaé sugih. Tu Betara tunas ngo. Mani engkak ke pura mabakti apa? Cang tunas cang bila perlu ci nunas sampura kan. Ci tiang nunas sampura bener tangkil montau kan. Yén kal nunas bena seger. Bin belih ke pura. Ada dokter, ada balian, cak kamu nunas pasti seger. Ya, asal lo. Nyak sana. Cara bapa ba sing mampu, eh. Ba sing mampu, apa dadong nu kencang. Bapa sing mampu. Né simbolis bapa. Né satmaka purusa, né satmaka pradana. Kangguang ini ngalih jaen. Balik ke. Ané bolong pradana ya. Kak. Né madan purusa, né madan pradana. Ada orang kak maro. Eh, benar. Mabanding kéngkén orang kak maro. Oh, belih cita. Né madan purusa, né madan pradana. Atau pada apa coba tinggalnya rekam nah. Iya, né mabanding nah. Berarti ini kak ngalih jaen. Dini bang ngalih jaen. Ngalih jaen. Mabakti ba sing ngidang ke pura. Entut ba ngejer, ba tuju, pikun-pikunan. Ini celep, celep basa Ida Betara Wisnu celep. Betara Wisnu basa itu. Ada pamur Betara Siwa celep masih dini. Ada, ada buah barak pada Betara Brahma celep masih dini. Ada gambar bensin kuning ben celep. Ini sing ngaé kehidupan. Ini sakti né. Simbolis. Sing ngidang raga kéngkén rupan Ida Betara, kéngkén prabawan Ida. Simbol caru masih simbol. Banten itu satmaka simbol Ida Betara. Banten itu pinaka orang kantun. Wih. Cirin nak mayadnya tawang pancing. Apa cirin nak mayadnya? Telu cirin nak mayadnya. Nak bungkak ininya. Bangkahan kan. Ada telu ada cirin nak mayadnya. Mayadnya telu. Dong genep-genep alih. Apa sih ada madan Ramya? Nomor 2 ada madan Somya. Nomor 3 ngaran Sunya. Man Ramya itu? Ramya kinaran ramé. Di raméné ngalih suwung, di suwungé ngalih ramé. Udah nggak? Niki madan ramé, ngudiang ngundang topéng, ngudiang ngundang sekaa gong, ngudiang ngundang rejang, semeton sajabag Bali, rauh pang tangkil mai. Ada ramé. Nggih, ada ramé. Asal ada nak mapakaian adat. Baju putih, kuning, nyaput akan jag takon. Jag pasti ada yadnya nih. Bin, isi tas, baju barak, mau utang barak, saput taruh barak. Ada takon, itu jag pané tuh, pané mayadnya tuh. Itu misi bertele-tele, bro. Ini beli negak motor. Ada lembu gadang, ada kuning, barak, ada betul. Asal barak, gas robot, kok patuh mau naik. Ai, ini nomor 2. Disubané bena nyidang ané madan nekang ramé. Om sapa né marané berdua Somya. Apa Somya? Somya Satmaka. Ida Sang Buta Maraga terus, terus, terus. Terus. Oké, terus. Mapan Somya suba majalan, suba mamargi. Somya jadi Somya. Nah, ada apa ini bener? Ya. Gagancangan jalan.